ban chỉ mình đâu mình đôi khi mau pi mình đâu nâng khóc khné ban chỉ mình đôi khi bị khóc khné trong chiều mau pi mình đôi khi ban đã khóc khné chẳng đâu là khóc khné pi mình đôi khi nó mau pi ở đây là nó thay ra bỏ rồi một mọt khóc khné khla so khla mau khla khlau khla ngông khla che mau pi pun khóc khné đây trong chiều mau pi pun khóc khné អ្វីគេពូជនឹងរលុផែចំប្រាំចឹងបានបោះយូរអត់ស្គាល់ពូជមែនទេអត់ដែលស្គាល់ពូជពូជហ្នឹងគឺតំណវងបើនិយាយជីវវិទ្យាគេថាហ្សែនបតខ្សែស្លាយនៃជីវិតបតទៀតដូចដើមដូងអញ្ចឹងគេមានពូជផ្លែដូងដាំទៅវាដូងហើយស្វាយពូជស្វាយដាំទៅវាស្វាយធ្វើស្រែធ្វើស្រូវពូជស្រូវស្រូវហើយពូជមនុស្សពូជតមកតមកពូជតមៅតមៅពូជតសៅតសៅ อันนั้นไอ้ปูจ้ะปีใหม่พี่เอาโดนตามมากาตอที่ดันนั่งแกหาปูตะกุนจีอังมาจ้ะสมจีบจ้าปูโอ้อันนั้นไอ้ปูจ้ะไอ้ก็ชลาปีได้เลยท้ายแบบปูจริงจังเดี๋ยวท้ายน้องชายจนนับเลยไอ้ก็มันลูกเยอะเดี๋ยวท้ายไม่เอาแต่ลูกปูน้องเดี๋ยวท้ายอ่ะก็ชลามาได้ชลาดอกบานโกนน้องตรำเนี้ยเลี้ยงโกนบอลลูกชลาไอ้ลูกก็สะอาด ដល់ទៅកូនប្អូនបន្តមកទៅឆ្លាតទៅរូបនោះតែមិនទៅប្រាប់ថាទៅអនុផែដែរអញ្ចឹងឲ្យទុកម្ដាយទៅមួយទៅពូទៅមួយទៅចុះហេតុអីក៏កូនកើតមកត្រាំអ្នកមិនដូចគ្នាខ្លះឆ្លាតខ្លះល្ងឹងខ្លះស្អាតខ្លះមិនស្អាតអនុផែទៅមានបបប្រែប្រាប់ខ្ញុំកណានតិចកូនមានណាគេម៉ែឪនឹងឈ្មោះអីអូឲ្យទៅប្រាប់តែមិនទៅទៅថាបរហាទេ ปนเพื่อจ้างสเตตเลือกคืนจังแม่นอนุทัยเพื่อจ้างตูนตันนั้นตูนคือมันเอาเพื่อตัวคลาสคลาสคลาสมาละอ่ะเตรียมตั้งระดับระดับเมืองเลยเยอะได้เอาจังชลาเนี่ยเราจูดอนุทัยประกาศบอกเราเอาบอกเราเพียบเนื้อเดินมาปีพุกมาเอาแต่เมื่อไหร่เอากระโปรงขอบเคลียร์ตรงนี้มึงมันจะดับจับอารมณ์เปียมามัดลูกทาเนี่ยคลาสเกิดมาฉลาด เนี่ยคลาสเกิดมาสะอาดเนี่ยคลาสเกิดมาใส่สะอาดมันใส่สังหาโดยอนุทายเลยจังมีในทางโลกธาตุมาสังหาอะไรตามวิธีมือเต๋อนะแต่หากจะกรอนบาลแมนอย่างประกันเชียงมาจ้ะบางอีเยี่ยปีเรื่องนั้นตรายไม่นั้นเอานั้นโกนบ้องซอโกนต้นขมายโกนบ้องสะอาดโกนต้นอัดสะอาดโกนบ้องฉลาดโกนต้นลงงโกนต้นกาดโกนบ้องสลูด ไอ้โกนบองตรำเต้าโกนต้นปีกาปีเรียปีกอลจะรักให้ไม่ก็ไม่นั่งเอานั่งดักโกนมาวมโดยคณีถ้านั่งเมาปีกรรมปีระบอไอเนี่ยเถื่อตีคือเมาปีปูใส่เต้าชีปูกรรมชีปูกรรมมังปีเจียงกรรมชีปูให้เอาไว้เต้าชีกรรมอำเภอได้ยื่นเถื่อนั่งเจียกรรมตรงเบอร์ได้ยื่นเถื่อปีมนเมานั่งจีกรรมประกันจะอังไม่จ้า แม่ประกาศบานตรูเปลี่ยนกายเมาปนังอัตตะจะรักสลดกาฉลาดมันฉลาดไอ้เนื้อเลือกโกนกลัวนายเองเต้เนี่ยซอมเมาโน่ตูเกือบบนก็ซอลพอลเปลี่ยนกาเป็นซอมระบอกเกเต้บานจิกาดมอเนี่ยคลาสมกซาดเนี่ยคลาสมกกันยืดเพื่อไม่ไอ้ไปจีดมนมาทลอบกันยืดดักไม่เอ๋ยเนี่ยคลาสกิกาดมอมกซอปีจีดมนไม่เอ๋ยทลอบปลาทลอบไอ้เต้เกือบเงื่อไม่เอ๋ยเงี้ยมันเงี้ยมกซอปีกาดลางมอมกเกือบซอสะอาดเงี้ยมันปรำปรีสะอาด ตาเกียงมหาทายชงายนะให้ดอลแต่เนี่ยคลาสน้องเองตื้อไม่เอือทลอบสดงยีประดาวปลาไอ้ตื้อเธอมกขยันดักไม่ดักเอือบานจีการลางมอมกขยันดึงสบอกรูดสาวจริงไงรวมรู้จังโดยขนาวนางเนาะให้เธอมาจากอันนั้นกรรมปีไอ้ทลอบเธอขยันดักเนี่ยเมียนคนในจังเต๋อนะจนการไม่เอือสดงในยีเจท่าไอ้ขังไม่สำลอกไอ้ทำไมสำลอกดักไม่สำลังดักไม่ในโต้ในทมอันนั้นการลางมอกในวี ดาเตยเล็กมือเตยจึงดาเตยทบมือเตยเก่าบันม้อนงอเตี้ยดอกดำตรอตึงงอไปดำมาเตยคอยตกชิมวยเก๋สำลังมีดอลลาร์สีกเตียวให้นานาตะช่องเวียนจังท่าเอามาไปกำปีไอ้ทลอบสำลอกหมายบานจีการล้างในวิเชตเวียนคอยสำลังมีตะสีกเตียวยองอ้อยก็บ้าได้ให้ดูชนะอำเภอตรงเบอร์ได้เกิดทลอบสะดับปกมาได้ได้ก็รบสะดับครูอาจารย์ได้ก็รบกิการมากิฉลาดเรียนโซเจดัง ไอ้เนี่ยดำไม่เออปะได้ก็มันสะดับครูยี่ก็มันสะดับครูนายนอมก็มันสะดับทว่าก็มันสะดับเกดำปุ้ยครวนเกคือปุ้ยละงง
Pui mình chong sạp, pui mình chong yol mình chong đằng. Ban chỉ cao mà áp ắt bảy nhàn dây ấy cũng mình nghe chlạt mình nghe yol sao? Ấy bởi cái chong che chong đằng cái đam pui chong che chong đằng máu cái chlạt chẳng ai. Chẳng ai ban số của mẹ miền nộp con tàu tây giờ riêng cái chong na từ tu su của Phật tháp ở ngay hai bảy trái ấy ban chỉ mình nuôi dưỡng cao lăng nẹt lạc miền nẹt lạc cỏ nẹt lạc lo nẹt lạc cỏ nẹt lạc lông nẹt lạc chay nẹt lạc miền ruột tây nẹt lạc miền ruột tràn chân phong Phật có sấm đai nhà nộ san thị tọt tha cam mẹ sạ cam miền nam việt cam mặt tiề diệt tiề cam mà yu ni cam mà quan thu cam mà phật đề sa ra na cam mang sát tê vi phe chê tê dạ tị tiang hay na bà nây tạ tà dạ thăm mà niêu sốt bà mẹ miên nô bư sát thằng ọ nâng bà prit tờ tàm cam miên cam chì cầm nạt miên cam chì phai phông miên cam chì mò rạc đọ miên cam chì tì rả lực bao thơ cam na hơi cam nô nâng chặt chay bàn chay ao thay thân ô nâng khu tiết tờ tàm nông sốt bà mẹ miên nô thật sạp ọt dô lô phong bà ọng sốt mây bà ọng dùm đai nhai bàn kà bọc kà bài phư sạ đà bán bà phút nâng xâm rô sê khá đây ai nghe dô lô thả nè na đại phương phư bì môn màu giang na nâng ai phò giang nụ đô chiên nè thọ phư bòn phư tiên nè nâng đàm phụ miền tốc đàm phụ miền tốc nè nâng mình cro cà láng chết thật sự vô thôn thiên miền ban lùi cả prạ cá mình khóa mình cả lạc nè na đại cầm nanh sâu mình chết sinh đau sinh cru ao chiên đò nè đầu tiên nâng đàm phụ cro tàu giá lùm bạc vì tình nia cà mô vì cro chẳng tư ở nhà đại minh ayu về mau pin là nâng chuột sao pan na mình biết biến chỉ vật sạch nhà đầu tiên nhà đại minh ayu clay mau pin đắt pan na chẳng tư ở nhà đại sầm lên mình pru mình của mình lo mót của mình lo mau pin cả họ kê tràn ở đó tên na đại kia ni dây sầm đây sầm đây pru pi sa mót của sro mình kêu về chụp đôi clay sầm đây pru còn là cái hem đạm micro này chỉ mô tô của chụp chọn sạp nó ai sai pi ấy thà mau pin cái chuột sao cứ mình cả họ ở nhà kha cái miền thanh cái lo na lưng tới cha tới chọn phô phong ai dụ học chất bạch mạch bảo văn ta thả năng kỳ thuộc tình phù tình chỉ kiêng đạp bẩm phư xa thì là nạ rưu có đạp vọt chẳng thư ai thuộc ao tiên kương bẩm phư ai nạ đẹp nệch on nâng mau phì mình thuộc ao tiên kương bẩm phư chẳng thư nẹ đa sở bố đòi liếp sở ca rạ chả nên nấy cư mình chả nèm kì đam phút sở bố tốc hỡi nẹ đa chả nèm kì chứ nhìn đi kì nên nâng mình sâu miên liếp sở ca rạ anh kì tê ấy nè đã cao con ông ta cô thao tiếp mau bị ấy mau bị thọp mưa nghe kê cao thì môn anh thu thiết điên kê ở anh sre ngao mong à sre à sầm re sre pe sre ngao người chẳng đó nó điên kê mưa nghe kê ban chỉ luôn anh trời ta lóc mọc cao cầm nát con ông ta cô thao tiếp ri anh nè che cửa rục kê mà nụ đôi khnề cao mau ta để chọn sóc chọn miên chọn ban bởi dương miên ban thu thiết còn mưa nghe kê ấy nên nâng ấy rồi mang tới cao con ông ta cô tùng phu che khóc khnề chẳng á nên là thọ sẽ đáp kêu sẽ đáp thọ sẽ đáp a cái miền bảy nhà chlát ơi nên là đây mình thọ sẽ đáp tới còn lưng ngất còn lưng ngông tới cam bị chặt chay chẳng nên là thọ thôi chay và lại phải chay chẳng tới bàn cao mà rụp sạt miền là lăng cao sầm liệp bầm bẹ cột mồ cột má cột chạ cột chốt mình quá mình cả la ơi nên nam đây là ao tiền chay và lại phải chay ấy cao là mồ cro khao cro a từ sờ bò sạt kê chẳng tới kêu phải chay buồn từng ơi nâng na thân thiện nâng hai ban chìa mà nụ cạt lang khó khó khăn nhé đòi xa bôn rồi bỏ quạt cò sang sẵn sông màu nâng khá nhóm cả nà chá lời bà nè xa lè bà nâng mà đăng pinh bà tây rư ớt bà pinh bà tây gửi dò cho bà dân chìa khó đọ chánh chá lời luôn bà ông vinh sông chìa điệp xa thú tên nhớ là nụ thai ở chân nguyên đài ruột lâu nó thất bạc lô hai nhớ mà nụ thai bà nụ lại mơ chìa bọc cà liệt bà than ư bà thật chìa ai nó lấy nó không được tin theo mà bắt cái lúc từ đây thì vừa từ sáng vật và tới khi chiến ta thì sắp lại phật tử và lắng còn là già là cà rây còn là già nó ta và cà rây chặt ta và cành được cơ sát trung tu bạch mà rồi nếu từ tu thọ bạch lúc được cơ sát trung tu là ó rồi nếu bạn thọ nó là ó sát trung tu đã cấp bạn thọ mà cấp ấy chẳng dừng lúc lâu không thể cung lúc nhưng từ tu như vậy mình là ó còn từ tu là nào sát tu từ tu khi ấy đã chỉ một lớp sai tu mình là ó một cái bàn khâu kia nít tự tư thó cho tự tục tốt các bạn và hai dân sắp cho bài kia nè à lấy khâu kia nít chung chìa thai là lúc thai phú cư sạch bái bòm phú cư cắm rồi bọc phía là bái to tàu nè à lấy khâu kia nít tiết à lúc thai mà lúc dương đây nghĩa là dục vềm rứ co nghĩa là dục khơi đau xa hai tờ vầy à dục vế đau hai tờ vầy à dục khơi đau hai tờ vầy à lúc thai mấy bàn lượt lại mà chưa thấy cặp bên này chồng xưa phải chết cặp hai kia phải nhớ tha bằng xa hay là với là vượt với nên là vượt khơi cho mình đặt cho mình ấp và ba xong ai dụ vén đôi xa quạt mình toàn sập ai dụ khơi đôi xa quạt chập sập xong thì môn chưa mất tâm hồn thay lắm
មកមកពីក្រោយស្លាប់មកដល់យុគនៅយូរມັນមានអាយុវែងនឹងស្រីក៏ប៉ុន្តែត្រូវចំណុចហ្នឹងបើអនុថែអត់ឆ្លងក៏ខ្ញុំកណាដឹងថាក្រោយស្លាប់នឹងយូរហ្នឹងដល់ហើយតវៃហើយអ្នកដែលរហ័សស្លាប់រស់នៅបានយូរដល់ហើយតវៃដែរនោះហើយចូលវិបត្តិជំនឿមនុស្សយើងកើតឡើងចង់ឲ្យបានអាយុវែងប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះអាយុខ្លីអ្នកអាយុខ្លីមកពីឆាប់ស្លាប់បើយើងនិយាយពីរឿងឆាប់ស្លាប់គេនិយាយថាអ្នកស្លាប់គេដោយហេតុ 4 អាយុខយៈមរណៈស្លាប់ដែលអស់អាយុកម្មខយៈមរណៈស្លាប់ដែលអស់បុណ្យម៉ូតូនៅមានលុយនៅមានស្រូវពេញជាងរុកប៉ុន្តែអស់បុណ្យត្រត្រង់ស្លាប់ហើយទី3គេហៅថាអុបយៈខយៈមរណៈស្លាប់ដែលថាអស់ទាំងអាយុទាំងបុណ្យតំណាល់គ្នាដោយប្រេងក៏អស់បច្ឆេះក៏អស់ជាគៀងអលត់ហើយឯទី4អុបច្ឆេតកៈកម្មនាមអំពើកម្មចូលមកកាត់ផ្ដាច់ អានឹងនាំឲ្យយើងស្លាប់ដែរគឺយើងធ្លាប់ផ្ដាច់ផ្ដិលជីវិតគេពីមុនមកកម្មពីតាមតន់នាំឲ្យយើងអាយុខ្លីនេះហេតុដែលនាំឲ្យអាយុខ្លីប្រគុណជាអង្គម្ចាស់រីឯហេតុដែលនាំឲ្យអាយុវែងគឺផ្ទុយពីនឹងអ្នកណាជាប់សិលបាណាពីមុនមកហ្នឹងបានអាយុវែងមកបច្ចុប្បន្ននេះទៀតគេគោរពប្រកែគោរពបានអាយុវែង ហើយលឿនពីការគោរពនឹងទៀតគេចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងម៉ែឪគេប្រកបដោយធម៌គាត់រស់នៅដោយសុខដោយស្រួលមានការសប្បាយនៅក្នុងខ្លួនក៏នាំឲ្យអាយុវែងពេលដែលគាត់ត្រូវមានគ្រោះឧបឆេតកៈកម្មនាមអំពើកម្មអ្វីចូលមកកាត់ផ្ដាច់ដែលអំណាចកម្មពីគេធ្វើបុណ្យដោយពេលនឹងចម្រើនបជន្នហ្នឹងដើម្បីរំលោះរំលៀងកម្មពីឲ្យផុតអំពីពីដែលតាមយាយីជីវិតម្ដាយឪពុកគេធ្វើឲ្យម្ដាយឪពុកគេរស់នៅបានវែងតទៅទៀតប្រគុណជាអង្គម្ចាស
ជីវិតមហាកិច្ចជីវិតមហាកម្មនៅត្រង់ដាក់បោះស្បុកស្រោចទឹកជូនម៉ែអើយសូមជម្រាបអូនៅត្រង់ហ្នឹងទេនៅត្រង់ដាក់បោះស្បុកស្រោចទឹក
chung mai ẩu ấy còn phải trao tập đá chăm bạc đặt bóng sắp bóng tới ấy là lúc thái tập tiên tập an tập tè ai muốn dô qua phải chuẩn lưu ở đây lâu ta mò tới một rưu lửa mà chưa làng chiều đặt bóng sắp bóng tiên rồi chợ đặt bóng sắp bóng nó thì liên lên giao na khắp bàn chăm đặt bóng sắp bóng chẳng sơn đi phải chuẩn lưu chăm đó là phải cừu con rây chùm ra anh phải chuẩn chăm ai con sát sai như tôi chuẩn lưu tập tập tè ăn và ngày nay mai ơi khi cái chặt tục đôi tre thì đặt bọc sẽ bọc chẳng ai bọc sẽ bọc nắng chi tầm nàng than xua bà con chưa ăn mà cha hay nẹt trọc nóng ọt đá đặt bọc sẽ bọc chẳng ban ọt đắng hay nẹt trọc nóng khi ngồi tất cả mạch bên chọc mỗi tất một tiếng bà khmer khmer trọc tầm lưu là bà chạc chá tầm tầm lưu cá lúc tất cả lòng tiền này ai chẳng ban đi về chẳng nẹt tất cao dưỡng cái ọt ngồi tất cả lòng tiền lấy kì ngồi khai tiếng hãy sọc lúc ngút tất nông tiên chẳng chẳng anh nhớ đặt tầm một tiếng ngút mà khai em o hoang thế thì ạ tiên đúng rồi đó thì ạ mơ tới qua đang đôi cháy đặt tầm bờ chỗ đâm thơ mê tập trầy bàn thế con chị ông mà chắc bóng bóc nâng tầm nàng thàn xùa con cháy hai mai ư lang lơ bóng bóc miền nấy thà hai cót lang thàn xùa là cái hai sợ lắm mà sọc dưỡng ná lang lơ nâng cái hai lang thàn xua con cháu chạy tập tự chạy từ lơ quát miền lấy thời quát bàn phiếp tự chạy từ chung con cháu liêng đọc đau sự quan về vi ri cứ tập cổ ốt miền lấy thàn liêng chùm rẻ hầm tư ba khăn cha khăn cha để quát rô xin châm con máu liêng lòng chùm mùi ba nè là rô xì miền kê miền cập miền lập miền khôn quay và đọc cút cà phong và tông và lực lên chinh phu kê của họ kê mặt kê mà cặp mà chấp mà xên hiên luộc đô phòng rốt bằng ra sạp thiết từng ruột đất lương chè phri cặp đầy đại sát con trai bạc đầy bạc chương cái thà sạch ní bốc cho môi à sạch nô nà ruộng prét nâng mà đông xa nà ôi ta con anh chiếc bốc pra trai ca chiếm sạch ấy cơ rô bàn đây sọc cọc sọc tọc dạng lưng bạc về tình này hiện thư bạc sọc giang chuôn cá đa tam lâu chùm ca cái đạch lại chưa cái đạc bà tục nhà con có sang miền đây con anh chú lô chú môi con kia con anh nhạc khóc sọc nóng tự rô rương con kia có sang tờ miền con anh thư lẹ sờ bao phát mất anh tình lực thao tay cơ ốp tụ bay cọc sọc lưng bạc tọc dạng xuống xuống màu bồn kê nâng ná chùi riêp nông này chạy một phần trang tùng lông đông xlam xuống xoal mũi đạc nông cơ bá tục nhà con có sang thường thôi hộp bài một vùng dù môi kia bằng ai miền mà chán bích chọc kì kẹt nè mưu lòn bích chọc tìm nụ bích chọc kìm toàn hộp bằng ai bích chọc thường mấy đám bình lực đoàn côn thì kia chơi đẹp xích xào tư chuồn ca tư tư vót trạc bình màu lĩnh trạc bình đã đá có xăng ra miền thường mấy bước kì chào lấy chơi đẹp màu đậm hông môi tiết chuồn ca màu bần kê khơi bà bò kê ngánh lực prú cho đoàn côn thì kia bà chê mà chán tam chơi ca chê tư nhu mơ thịt vô chán mà xôn kê vinh tôi là ngày này ở trong bàn này tới chán môi nâng nâng bần vừa rùm lô ngày dù tư tư khám hạ kê miền vô tư xôn kê xì đạch đạo ý nâng đang bay con ru riêng miên chỉ vết mai ấm đang phước bạp ấy khá mà lo hỏi bàn chỉ kể tháp ở cường phải chạy buôn dương mà đang chỉ bẹ con ấy khá dương kết tâm mà mốc tới bị rương ngu tức thà chỉ bẹ thay bài thay khao áo xung phút ấy dương có mà kết bị rương ngu tức ca nơi bị khám ến mai ngu tức ơi mà ngay bà màn đòn nè khá bay buôn đón bà ông nít bánh riêng nhật thích mai ngu tức bay buôn đón bởi cho mai đọc ca lôi cả lại nạc lắm thà kì đọc rụt cả lại nhưng tà nà có kịp đăng nét kì đăng tình ở đó kì đọc tì ở cho mà khai bà màn đón cho mà chân nằm bà màn đón tùm ròn dương chè ngu tức luôn ấy tao mai ngu tức ở dương bàn bà màn đón mà nè hộp bà mà thà mà bòn đón đọc ca lôi dương mà bòn đón ở cho con bính đọc ca lôi mai xa mai khỉ hơi nơi tỏ là dù bàn xa mai mình nghĩ tế đôi chân này hơi tức này hơi chân này mất rút tầm năng xa rây xua xa đây chỉ tì cầm nát cát rồi bò mà núp thưa phai nâng tức thưa sắc nâng bái thò mà chia từng ớ cát lát đôi xa tức tức chỉ cách mẹn cố rồi bò xa xa nà phim tức chỉ tút non xa phì mà núp tư phát đôi kì châu tức tức chỉ xa xây nây tiên đôi chỉ bảo vệ tầm đó thưa tiên châu tức chỉ đàm tức chỉ này mất rút này phép tự chạy tự chung kì do tức mà ngu tất chi sợi xua sợi đôi chi pel prắc sợi xua sợi nâng mốc cái do tất mà lục mốc chi đam tất chi cách miang cua đang cái do thui bị thi sao tất ni phiệt sao ni mất rốt ni phiệt do tì thoa đôi chiêng sầm nón cái do tất mà đạp tung tất ni liêng chùm rẻ nâng pơ mình xa liêng chùm rẻ nâng pơ bạp sọc bẹp giang đam bay con tất lo con tất chi bàn chùm ngư sọc giang hô thói và lạc và mán do tất liêng thiệt đôi chân này tất đa tua sầm khăn bán kì do tất mũi mà thôi chỉ cách cam bị thi nơi khăn ông sầm mòn tạp và xa tì cá kì tham môn búa kì ao sợi tất liền khăn lần cơ hóa bàn mà búa hỏi bữa sợi tất tầm lãng chì cha tì cá cha tì cá bữa sợi tất lãng chì à nụ con sợi tất lãng mê con sợi tất lãng sầm đạch đôi chân này
vì thi sợi tức ni xông bây ta sạch lang áp bí sai của sợi tức bàn chế nẹ sọc tạc cao của bọn dưỡng này dùng hai bọn ní thác bọn xa mà nhiều phí sai cứ áp bí sai và bọc mà đai bàn kê đạc bọc bọc sợi tức nâng bà con chì ông mà chắc bà cừu con rây đầy con chân năng kì miền này chắc ngay bà chông chì lụa tập bèng chăm ai con xa xanh bà con mà chắc cho tôi chì lụa khăn ông tập bèng cho xong lì môn ចូលអាយុអាយុបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នត្រូវដែរចាំប្រាប់លឿនលឿនតគ្នាទៅចឹងអមចាយរបស់ដឹកនាំព្រមត្រូវបើចាំយកទៅជំនួសប្រទាំងជំនួសអើអានឹងចាំចប់បានទៅយកទៅជំនួសឯងតំបងហ្នឹងយល់ដល់ឥឡូវចូលកម្មទី2អាយុវឌ្ឍនៈកិច្ចអាយុវឌ្ឍនៈកម្មឋិតនៅត្រង់ណាដែរអនុថាសូមវិបត្តិជំនឿអាយុវឌ្ឍនៈកិច្ចអាយុវឌ្ឍនៈកម្មឋិតនៅលើក្រែនេះគឺនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្ត សោតថយគាត់ស្ដាប់សូមនិមន្តជ្រាបចាព្រោះគ្រាន់តែសោតថយគាត់ស្ដាប់នោះរឿងប្រយោជន៍យ៉ាងណាដែរលោកថែសូមវិបត្តិជំនឿតែគាត់ជាអង្គម្ចាស់ហង្កាលតាំងងារពីដំបូងខ្ញុំកណាអាត្មាថាប្រគិនខលោកបីឆ្នាំហើយប្រគិនស្អីមកថាថ្ងៃថាបើអាត្មាឆ្ងល់សួរលោកវិញហើយដល់ថាអាត្មានឹងវាអត់បានសួរខ្លាចខុសមាត់ខុសកហើយខុសជាមួយអង្គណាមិនដឹងទេខុសជាមួយអង្គនេះមនុស្សមានតាកម្ម បាទនេះហើមពោះបើអញ្ចឹងយើងត្រូវរំលោះរំលៀងលាពាក្យលាសម្ដីវិញបើអញ្ចឹងទេយើងត្រូវសួរគម្រប់កិច្ចកុំឲ្យថាយីតាំងងារថាសួរលោកវិញឯងលោកយល់ព្រមឯងអត់សួរបើលោកខ្ញាល់យើងថាយីលោកនេះមិនព្រមសួរឯងវិញសោះឯងកំពុងតែចង់ឆ្លើយផងព្រះគុណជាអង្គម្ចាស់ដ៏ចម្រើនខ្ញុំកណាសួរគម្រប់កិច្ចបន្តិចទៅចុះចូលឆ្នាំប្រមាណថ្ងៃមុនឬទៅលោកទេសនាពីកបលមហាព្រំចង់ដឹងណាស់កបលមហាព្រំនឹងមានមុខប្រមាណសូមប្រាប់ ទៅដល់គ្រប់គ្រឿងមានមុខរហូតដល់ដូនណាលោកថែដល់ព្រឿហើយចុះបើមុខបួនវាដេកយ៉ាងម៉េចហើយបើបានចំណីអាហារបរិភោគមាត់មួយណាអត់មួយណាសូមនិមន្តប្រាប់អើយកបាទយកហើយបើតែមកទៅព្រមមិនដល់ខ្លួនដូនផងព្រោះខ្លួនតើគឺរកដូនតែមកទៅគឺថាជាដូនគឺបើមិនដូនដូនជឿមិនគិតទៅជាមកហើយណា បាទតែហៅតែមកទៅវាដាច់ចោលបាត់ហើយដល់ស្ទើរដល់ជិតដូចគឺហើយមកដល់របួនមកដល់របួនមកដល់របួនរបស់បានមកហូបយកហូបមកណាទៅតើអត់ដឹងដល់លើថែទៅដឹងជួយប្រាប់ទៅហូបមកណាទៅមកហ្នឹងទៅដល់របួនទៅទឹកចុកទៅសម្រាប់ទៅនឹងតែម្ដងឬក៏យ៉ាងម៉េចបើសិនជាតល់ស្លប់នៅទឹកទី3ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ខ្ញុំកណាក៏មិនដឹងដែរព្រោះតែមិនដឹងនឹងហើយបានសួរ ហើយកបលមហាព្រំនឹងមានកូនប្រមាណកូនប្រាំប្រែអ្នកសត្វប្រៃប្រៃរុខែមានប្រុសទេសត្វប្រៃប្រៃតែប្រុសមានប្តីប្រមាណអត់ប្រមាណព្រោះគេអត់តាន់មានប្តីអត់មានអ្នកដឹងទៅហើយលោកខែនៅទៅលើទៅប្រុសទៅទៅបងដល់ព្រះហើយបើមានកូនស្រីដល់ទៅ7តើប្រពន្ធកបលមហាព្រំឈ្មោះអីសូមប្រាប់អូយដល់ ดังที่ชื่อไอ้นี่เอามาจ้าในนาเด้อเมื่อตามกระตือก็จะมันดาวคืนเพราะอนุภาพปุ้นกระบาลมหาพรหมคือตะโกนจากกระตือให้มันพรมในธรรมดาให้พรมกระตือได้จิตบัดเกินดาวคืนยิ่งให้อนุภาพครอบคืนกันนะคือพระพ่อมันมือถ้าเวียมดังนั้นให้บางตัวเนี่ยดาวเราสู้มาเลยนี่ขยังกระนำดังได้ ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ក្បាលកបលមហាព្រំពេលដោះបាសនាចាញ់គេពេលកាត់ទៅគេថាបើបោះទៅដីឆេះដីបើបោះទៅលើអាកាសរាំងភ្លៀងហើយបើដាក់ទៅក្នុងសមុទ្ររីងសមុទ្រទៅក្បាលឯងក៏ចម្លែកខុសគេខុសឯងម្ល៉េះហើយមិនកូនអញ្ចឹងប្រគុណម្ចាស់សូមប្រាប់ឬអានឹងគឺមានរឹតខ្លាំងពូកែតែបោះទៅព្រោះឆ្នាំហ្នឹងបោះទៅក្នុងសមុទ្ររីងសមុទ្រទៅថាក់ថាក់គ្នាឡើយបើបោះទៅលើមេឃរាំងស្ងួតបោះលើដីឆេះដី ព្រោះរាំងស្ងួតហើយបើបានជាអញ្ចឹងថាក្បាលប្រុសនឹងគឺតំណាងមេបាបិតាដែរបើដូច្នេះមេបាបិតារបស់កូនប្រុសស្រីហ្នឹងហើយបើសិនជាកូនចង់ប្រព្រឹត្តនឹងមិនថែរក្សាក្បាលនោះទេអានឹងក្តៅកាហាយអត់សឹកទេដាក់លើដីឆេះដីដាក់លើលើមេឃស្ងួតរីងស្ងួតដាក់ទៅសមុទ្រ រឿងសមុទ្រហើយចឹងចង់បញ្ជាក់ថាបើកូនប្រុសស្រីណាមិនថែរក្សាក្បាលឪពុកនៅទីកូនប្រុសស្រីនោះក្តៅកាហាយអត់ចម្រើនទេអានោះគឺព្រៀបព្រៀបដល់កូនចៅប្រុសស្រីដែលរស់នៅក្នុងលោកនៅដែរលោកថែខ្ញុំកណៈដឹងតែប៉ុណ្ណឹងទេហើយក្រៅពីនោះដល់លោកថែគ្រូផងសូមនិមន្តបើអញ្ចឹងចុះហើយគេជួយ
Hãy bởi nhôm nhiệt vô xa chỗ có tình đạo khởi hạng từ chùi đó. Phật quân chế ông mẹ cha bỏ xài trâu ná, ô Phật quân ná, Phật kên tôi cả chiếc nà nà mình rụp chồng lùm bò sẵn hà xa đủ chiếc nâng tiệt. Thế còn lưu nâng khắc của bạn đây. Phật quân mẹ cha bắt mà hà prung nà ná, chia phục mà đài dương, tâm năng là phục mà đài dương. Con cơ bà mà hà prung nâng, cứ tê và đà đại đạo viên khí nâng, cứ tâm năng con chào dương thằng ốc. Con chân phẩm phẩm tâm năng thang ngay chân phẩm phẩm đà là chìa ai cả ta mối bốc ở ban chân chìa khai chìa nằm nâng. Thế cơ bà mà hà prung bởi đại châu từ lỡ đây chè tức đây, đạc từ lỡ ạc hà riêng phương, đạc từ sầm mốt vinh sầm mốt miền này thập bởi con lê bông bà mà đại châu nói cơ bà mà chè hai. Ất sọc tê, Ất chùm ra ảnh tê vì nì hẳn hào. Bạn chìa khăn ông thằng ngày nâng con cháu mau tầng hai. Cơ bà mà hà prùm dương chung vinh bọc sọ bọc nô. Hồi chú tự lướt đặt lướt bọc sọ bọc nâng non khăn nè sợi tập chùm nâng đàm bè bàn phía phía chạy tập chùm nâng. Hai bê đè liêng đọc kè nâng sợi tập liêng đọc mà ngay vô lưng ít xua thay vì đạch ba phải Ất. Thay vì Ất đạch ba tê vì đạch trong nà. Đạch trong cầm vì thi môi tiết đè dương thư và tốt mà tiết cứ xong cả mà tố. Con cháu bàn xong cả mà tôi hợp phục mà đài. Và con mà chắc nhóm cả nà thơ lọp lưu kì xua. Nhóm cả nà đài kì tham môn hay mà nó khóc nè. Mách xong đi môn trời. Ừ, ngu chân nằm rồi. Nguyên ta ơi ta bác môn lên mà nó khóc nè. Đọc rõ môn thì nguyên trực tục nguyên trạp nguyên cơ tư. Mà nó dưỡng nguyên trạp cơ tư bà phì nà. Nó thay bà nè. Rây rư khóc trong trìa. Cả nà thang chóng có bàn đấy. Bà nè đài kì xua. Nhóm cả nà kì thác kì ọt chóng bàn chùm lao y năng nghe. Cái tham mòn á, bà bác sẽ nóc bà bánh nà cái đói viêm đài dô con viê tập nhà dây viê thế. Mình tâm nụ dương cái đài dô con tập nhà dây viê. Dây dây à lỡ tập miền con cháy thằng thằng ổ. Tại vì ná có miền con cháy đài. Dương ruông nơi khăn ông xung cung ní mà ná kích thót. Hãy tập phim sâu tốt hôm cái nhóm bình sài hãy ọt miền là ná tới chốt dô con tập nhà dây á. À thương mạch tê, đặt tới lùi mà con tục ở dây tinh nô mời vía bà nà tư bắt à cô nâng là ngay là ngô cô dây nâng bay con bà thèm tiết mình nâng còn phòng. Bà xanh chỉ dây chỉ mai chỉ ơi nâng có mạ chất mà chui thua cách ca nghe dương đau dương mình phá dương và ọt miền tu hoặc miền chọc chỉ bẹ tiết phân là bởi dương từ phân con từ rơ con dương chỉ bẹ con từ đai. Chỉ bẹ con con châm dương toàn đo rối ở nơi chỉ bẹ ở con mưa chai dương chân dương chỉ bẹ con khăn ná. Chẳng đang bay rùm đó rùm lưu rùm liêng cam phê nâng vừa mạch thuê bôn đôi phê nâng chẳng ạ cư dưng mà xong khả mà tù có thuộc xâm lăng máy khlạch cát lăng phân này sẽ lêu phân này sẽ liêng dưng xong tù còn ọt tù hỏi dưng rùi khlu vinh thuộc vừa mô cả nhớ đã còn ở lâu dưng xong khả mà tù cài vì ca mình xong rùm còn ọt tù hỏi dưng dưng rùi khlu vinh thuộc prai quát thuộc từng quát tâm mình bàn xong tù vô vô cao chìa cô cầm bây tâm rây xe kì prao ô hả tế đất con đất năng cho lòng khai. Nâng đời xa ấy, đời xa tu phở mê chẳng tới. Chẳng dừng xong khả mà tu ở rụt luôn này hào y nè. Còn ọt tu ở dương nè nhùm. Thảo y mai ơ nơi ruo còn ọt tu ở dương ní chìa. Phở bây nà dừng chun bài tức nôm chùm nay sẽ bất khả án. Đôi bà con mà chắc đất nôm chùm môi cửa chà phì thằng ngày mình nâng. Nâng hà dừng bàn ruo chạc tục tu đời xa xong màu cát xong tu. Còn hết bà con lòi quát tự tu trái xa ra nạc cung tự tu xa. Đáp lúc chúm ra anh bè bà rách. Nói khốn ông cầm tì bí hào tha dụ vật tà nạ cầm. Bị bước bởi mai ư nâng bàn đáp bè bà rách. Nôm ôi à dụ vế đối à dụ vật tà nạ của ma. Chẳng à dụ nơi tà tha. Phần bờ ngày tiết trời xa lạp ơi. Cơ bánh đà đau y xa tha xua. Phật xa mà nạ cô đông tới chong ôi cô nâng ruo. Ôi bàn dụ thư mất. Phật xa mà nạ cô đông tha miên nâng môn. Phật xong chúm ra anh bè bà rách. Đâu chứ nè. Phúc ni môn phá xong chùm ran phá phá rách phẩm phá giúp cực phẩm phá thang ngay đo thang ngay tì phẩm phá phá ông dương mau ác mà nô cam phía để về tâu do chỉ vết côn nâng vì lên hiền gió vì nó khơi thả bởi kì cực phá kì dô phá chì tì phân chì côn sang phá rái tốt ơi kì ruo cho kì ta lọc tâu vinh tâu kì có bàn sọc xuôn côn nâng ruo bàn ở dụ mà rồi mập thấy nè nhùm. Nhưng chẳng ạ mà nô dương đè miên ốp ở chết tạc ca mù nia cam phía cho mà ca tạc dương rùm luôn rùm liêng cam phía nâng bàn đòi ca th nhôm chạm mơ bà phê tròn na dương ách à dục vên tự ban đòi xa nẹ tròn phía chỉ mùi dương kì đồ chất. Ba kì đồ chất kì lên vô chỉ vết mai ơ dương ruột to tiết nè nhôm. Bà rạp bà rạch ni bà cài. Bà ông ca chỉ trầy rõ mệt riêng phliêng ốc trầy rõ kriêm sạc ca nực khăn ông chất thạch chuốc kì kì vô tự ăn lâu ấy ăn. Nức đòi bà rạch lẹ phliêng mò phá trầy rõ ruột hà dục to tiết. Bà ông ca chỉ sát cà ngào kì tam tẹ bà mùi chỉ non sạch tẹ mần ban cà ngào chê bà rạch. Rùa hà dụ vên đà xa chè bè bà rạch. Bà ông ca chì con cruốt. Mê con mà nâu. Chương của tôn sạp của tôn phương. Prey chè chết đo sạp bốc hơi. Nức phây bì xì kè đây sạp. Nức đo bè bà rạch. Phương chung bình sạp bốc rùa nhà lột ọ. Cruốt rùa mê nà dụ to tiết.
Ê chân người ta bàn ta ta có cù dọn đã lời tập bồ tía dọn mục buôn có thèm rụp cửa cái đào nô chết cơ mọi phương chạy tía. Hả? Miếp đa bây đa dương bàn sát đáp rẻ bà rách ní lọ bà bây thay thà bà côn khuôn tứ ai mà nụ sát đe vì chong chong cam chong phía vì đồ đồ đôi rương ca lây dạ cả này dân cái đồ chặt đe ta nhầm rương ca lây dạ cả này vì đàm lói miên phá đầy bà phôn nâng phì nè phá đầy nâng phó bà phôn nâng srei rịp ca hói mình đàm miên côn môi sọc snai hà nâng pinh hai gặp phót dạp chinh chú rút tư tiết chú rút mà đông mạnh bọc ấy nó ở đó ta ở con mà đại khu mê phê ná từ việc tốn xây mùi tiết mà thuê bà phôn chóng ở bàn con tò bùi phông đó ta niên bà phôn chóng cái miên có bà phôn đàm cái chân nàn cái thà ta trọc xâm bắt này con chóng nâng miên con trọc xâm bắt từ lưu kê ớt bà chẳng anh rô bị thí cầm chài con kê hỏi có đặt thăm tùm lẹ con chê ta bào kê ta niên ôn ơi hộp thăm này tới niên ôn nâng bàn ra xa cỏ miên ấy kê hộp tới chư thơ lẹ cò ràm rai đồ chịt flap bàn đăng khuôn chôn ôm nè móng hai giá niên anh tùm lẹ con dương á dương nâng chôn pia chú môi nâng niên anh pia na miên áo ca dương cùng tích con niên anh vịnh đồ chân ấy sạp tại sạp tới đầu cho bia nâng từ cao chỉ mê chứa mà nó lượt tiền nâng ấy niên bà phôn môi tiết mà cao chỉ mê mòn nhiều mà chiếc mòn nâng miên phong đà là bàn côn và đào tới chứa mà xì cùng tích được không mê mòn chôn cùng nông chứa môi chứa mà thành niên anh xì côn dương chăm mơ tới dương mê nào ca dương xì cùng tích côn nâng anh vinh đó tới việc cho cùng nông chăng sạp tới sạp bì mê mòn nâng tới từ cao chỉ sạc khá rì ai mê chứa mà sạp từ cao chỉ mở rực nơi khôn ông phê mở rực miên côn và mán trâu tạc là mà xì cùng tích niêng mà rất nâng khăng thành niêng ai chờ mưa nó xì côn dương chờ mưa dương bên áo ca dương cùng tích côn niêng ai bình chọn cùng nôm tiệt ai sạp pi mà rất nô máu con mặc ca chỉ dạ cần lấy cứ tua pre bay sai người sọc mà nô pre ai sát kha nên sạp máu mặc ca chỉ mà nô miền thay đây miền côn thò mà đà thằng ai môi cái bông tập bay côn đá máu bật tia chỉ môi ạ mà nô đây chọn pia bị chết muốn thì ta đam vô côn nâng xí nhưng mà để khơi cái này sao đang ta đam vô côn hai bây dương cật tam thiệp cho để thò ta bị chết muốn dương xí côn cái ra lỡ áo côn tới cái xí vinh tới bàn này chặt dương mình chọn chăng chọn ai côn ruột vừa mấy miền tây rút tơ ro, bắt thò, bay côn rút tầm rong vọt, bà ông cái bông ở tây na do côn mà đặt vài phe nơi bị mộc này, à mình nuôi được khi cái do côn vài phe mình hiên lục do cho tầng cây này nắng bán, bắt bớt lục sầm đài thò, thắc cả mọi biệt biển khné, pía rồng ngọc đài ca mình chọn pía bây giờ nơi tập biệt biển khné cứ mình sóc mình chìm ràng tê, bà ông có sầm đài prap tới cả mọi biệt biển khné nè, tầng pí lên biệt biển khné hết có đâu chặt. Rọt ăn sẽ lãnh cái này tất đồ chất lên do ảnh dụng chỉ bất côn nâng có tật lọt từ bình tư mà nút có sẽ lãnh rọt ăn à mà nút bán cao chỉ miên phục phục vật thư cái tôm là ta cái tôm bong bọt nào hay côn nâng rùa bán này dụ vệnh đại sai đòi xa cái đồ chất lên cho ông phía bên nhiều mới khánh đây chẳng hai bán khăn ông cam vị thí dương miên vị thí bùn phân ông sạch nó phong dương miên vị thí sôn thoa dê kê chỉ khót tạc cài nó ná dương tê sạch ná để miên phía chỉ môi nâng dương ai tự tùa dô bôn dô cổ xo cho máu cho ông phía chỉ môi dương hai mà bài tiệt mình nuôi ai miên là dục về anh đai bờ sân chim mình nuôi che cờ rốt cha cờ rốt tôm cờ rốt miết đa bay đa cờ rốt à rốt à rẻ nà ta cả lại nà kia cờ rốt dương châu tới cờ rốt mình nuôi nó là dục về anh mình nuôi na để riêng bạc can nà cáp bạc kê ra mình tới che cờ rốt kia dục ăn về anh ra là dục khay như vậy đây khay cờ rốt chấp bạc ra cho dục về anh bữa mình cờ rốt chấp bạc ra cho dục khay như này nhộng vài từ lại vài từ cát mang tra bạc đôi chân này miết đa cờ rốt à dục về anh mùi mùi tiết côn nâng che cầm nóc bầm rong miết đa bay đa ở quạt bàn sờ bay kẻ hai tha thưa miệt đa bị đa ao sờ bài sờ bài và cà rây nâng ở dụng về môi cờ phân tì pít tục bên cờ môi sờ bài chứ đó là sờ bài với mặt tăng chiên nè tế cờ môi sờ bài chứ đó là thằng ôm mày ở cha cha ở tự nhi cái anh chương chỉ môi khmer khai cờ lúc cho cô đua thề anh đạt đi tới cờ ba ở dụng khai đôi chân này lúc tục cắt cà sờ bài tam khmer sờ bài tam cha sờ bài khmer khmer sờ bài thông ba sờ bài cha sờ bài thưa bồn sờ bài khmer khmer sờ bài sờ giá sờ bài cha sờ bài sờ đạt thò hả ấy thò tì bay côn chơi bên là tạ thôi chỉ phải dắt chấm này à cọt cọt ở mình hơi mờ phong à là bò na pet kia ao tắm vò vò nó che ta bị vập vập tới pa tầm nọ to đôi chừng ngứa lọt chừng ngứa nó mà dục khay vò vò tới nhôm nhôm tới tập piem đắt nhôm nhôm lép cái lôi chom chăng môi tới tầng co pháp liền phần này thay đôi tập cài con ông rung à say nó mà dục khay ha hay môi trên lục thà ca lại cha lấy ascol ca lại mai ở nâng miền pet đẹp đại trường cối sầm rốt area bớt đôi cái buồn pet khi thả hạt tràn ai môi tiết prom mà cha lấy con ra xa sờ prám chăm sờ tầm bay บ้านจิตไงนั่งโกนใช้ปกติก็เอาแต่ตัวสารณะกุมแต่ตัวสารคลายจิตโกนสัตว์เปรี้ยเอากอดเมียนอายุแหวงแต่เกี่ยหางทับบนหนึ่งไอ้จิตบนปกปีนะจิตปากาสนะกาตยุดะเมโกรปากาเอาลือกรุตุตีในจิตกาตยุโกนใช้เดินในจิตในจิตจำกอดไอ้กาละกาตยุโกนใช้เมามาดองมากาหายไงเนี่ยปากาสนะกาตยุดะเมโกรปากาเอาอ้อเตมาดาวดังลือนี่ปกปีทลายทลาอายุแหวงมาแบบติด
bà con nâng nâu tới cổ rút xa lanh mai ơi con nâng à dụ vẹn. Miên cắt tình yêu chỉ môi mai ơi con nâng à dụ vẹn. Bà mai ơi nâng nâu tới miên prum bì hê thoa chỉ môi con mai nâng à dụ vẹn. Prú ạ mà nô mà nên biết biên đai nhầm. Càng bì dương miên tây bốc. Bà sân chỉ prum bì hê thoa dương xa lanh con khlăng. Mà chung bình dương nâng đà tới miên phu cát phu vết cả muôn vết. À niêm phu vết xa ngai phu vết cả bay vết tà bốc. Nơi có bài nâng bà tê luôn tà nà rồi tê chanh bà rà mây. Thoa prum bì hê ra bà mai đây cả phong là xa lanh con khăn tây nâng nâng nhộm. Bà cài đó là mà lắng á. Hai bà sân chỉ con bàn cát mà hai mai ư nơi ta xa lanh miên prum bì hê. À mà nữ ọt hiên thôi bà bàn chỉ lục nì tiên tầm nà lì tìa tục môi con môi bà đà ở khăn nê tử dục tử cơ tức đếch nâng xa la xa nạ. Sạp ta đo mong bà lục nâng ạ mà nụ vì chân rô xí vì prong chạp con xí bà nà chạp bạp vía vì thạp bởi con nâng miên thoa cắt tình yêu dù môi mẹ ớ có chạp mình cà hợp chẳng ọt chạp ấy. Thầy bà xanh chìa ư nâng miên thoa prung vì hìa chì môi con có chạp mình cà chẳng thì sao mứa thì do ạ cà tốt prùi xí nó mà rối đại chì mọc con. Con nó có đá chai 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 ư nó ảnh mất con chê ta ơi bò chìa tư con xa bào tư con chìa tư xa bào tư. À mà nó cứ thở cái xà lạnh con kia nó cái ai bò con kia ở chia chẳng chạp con bàn chạp ơn bàn này chẳng chạm chạp con vinh chứ mới con vinh kia mình thoa cắt như vui ớt rối đại chứ mọc ơn mà đòn ơn cái đá chết chết con cái thằng cao thì anh cái đá ơn ai bò lấy ai bò ơn vinh chia từ xa bài từ chia từ. À mà nó khơi chẳng hổ chạp cái ớt bàn này mình là thay à xa kia ơn sọc xa bài và đôi tớ ơn cái rút nâng bàn tầng phi bàn tới cái đây sọc tớ. Đầu chân này hai bàn dây nó khơi thành nét đã miên thoa cắt tình yêu chẳng à dụ về anh tư na có ạ mà nụ thay à xa tầng mai tầng ư tầng côn chẳng á. Đó là lưu chạy gọt cả đá chát gọt khai chạy gọt à dụ lấy gọt ai bò đại. Bà ơi tư chia tư. Đó là dây chạy gọt lạp bạch tư dây rồi chạy gọt đá chát bôi. Ở tư lưu chạy gọt đá chát gọt thạp bôi. Đang thăm mấy lưu môn người ta chẳng đại. Tạm tất kì ai bò ơi sá bà ơi tư à dụ về anh tụi con chị ông mà chá. Nhưng chẳng hai tầng nâng hai đang bây ơi mà đai ở phố kia dụ về anh cứ cầm tì bí ni môn và xong chùm ràng phía phá đất ở quạt sắp nâng miên xa ra nạc cùng chì tì bằng ní bàn kì hàng xoàng cun. Chùn bài chùn tất nôm chùm nấy kì hàng tọp cun thế to là ở quạt miên sửa thiêng miên xa miên chạc kẹ miên bà nhá bàn kì hàng xoàng cun. Nà phía cun chì ông mà chá bà giặt kìa làng chào lọ ọt mẹ giang cánh xong chì điệp. ពលុណានុផាយមកចង់ឲ្យចប់លើកប៉ុន្តែចង់ធ្វើពុទ្ធិអនុផាយជាព្រោះថាទូលាយើងក៏កាន់តែខោដែរឯការសម្ដៅរបស់អនុផាយស្ដាប់ទៅចុះទៅជួបទៅធ្វើទៅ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 ទ
dương ốp bà ma tha mà nút đào tới khinh kì lông tức dương chui xong kì ở rô ngày cỡ dương miên phây ở xong miên cửa miên kì chui dương bình dương khinh kì cho cơ dương chui kì ở chia ngày cỡ dương miên chùm ngươi kì chui dương chia bình khinh kì ọt bài dương chui kì ngày cỡ dương ọt bài trong sắp miên kì chui dương bình bàn chìa khăn ông cam bì thi bôn nâng kì bạc cát bôn bà chạy bôn môi đời khăn ông nâng bố bà chạy bôn chì cương trô trung chì vất bì khẩu xong chì vất dây ta khom đam xlo bà bò bà biết phê dì chạy chun dây chun ạ chun ta chun ạ cha bà kên bà xong đam bây ao chì vất bà xong rú đam bây ao chì vất dây ta rú đồ chì này hói sọc khát sợ tia ta mê thư vi sọc khang sao thì kè chạy tế bà miên bà nhà ao chì cà đây sọc đo là kê chì cà đây chẳng bàn dương ai kì hộp chọc tới đâm bây ai kì rô, ai dương nâng rô bàn dù cường bà chạy bốn chì cường pra pra đâm bây ai chì vật dương bàn rô riêng miền chì vật chẳng bàn dương ai à cường bò đi khá đâm bây ra xa chì vật nâng tờ nẹ đột tì khăn ông nâng miền chay và rạc xâm rạp xe liệp bè miền bàn là bát cư chừng hàn miền xe na xa nạ kê tê là khăn ai phôi mông kà lãnh đây kà lãnh nâng miền kì liên là thê xe chạc cường thân nam xâm rạp kai rô tầng ọt đi cư chì ốp bà co xâm rạp kà phê chì vật bà dương bàn thư bà chạy bôn này hòa dương trai kà rà bò tầng bôn đàm bây rô ọt chạc khoa tăng phì phát chạy bôn này to từng mốc dương nâng từ tùa bàn rà bò tầng bôn mốc nâng bênh mần khoa côn cháu đà miền thoa cắt tình yêu ni tiết sao côn nâng rồi mình bàn sóc bàn chùm ràn tư thi na kê xà lành kê châu chất kê ả nắt kê ả xô kê lơ kê tầm căng kê tầm làng vô kê tầm làng sạc chút tên nâng bệnh và tiết tên nâng thoa chút tên nâng hoa chút tên sọc bà rõ tư tiết tôn ca nghe ấy thua ấy kê tôn chất kê tôn tham kê ả nắt kê ả xô làng vô làng sạc đòi à này xong đẹp bôn khuôn thọt vơ nẹ sọc phôn co xà lành châu chất xông bay tê và đá có kê cổ rốt xà lành và ăn lớp đầy xà phê phì lơ nâng máu nè
nên tận lấy tiền mà bắt xuôi thật sự phe nana thằng nana đăng quân mai đăng quân ơi che cờ rút cọc lại tờ cô riêng chứ bóng thay anh quân là nóng ấy chẳng khăng chiêng chiêng mà hà sai nó nhổm khăng chiêng bẹt sai cả thà cả sai giòn rồi cứ rồi tất tiết nữa anh ấy song côn là miền thọ cả tình yêu nữa bởi vậy bị miếng cô miền ta bị tàu bắt thằng năng ấy tam miếng kẹt là một tam măng chỉ miếng cô đó đóng nó mấy côn pro côn say nâng chụp bát tay sóc chụp bát tay chìm rán cắt tay nhau ta theo mà mua liếc cắt tay nhau ta bát tiền ta cắt tay nhau ta giờ sao này giá sao mà coi nhăn chỉ vậy chỉ tệ cắt tay nhau ní chỉ rước cô này cơ sao là thọ tặng học nông lục chỉ bát thiên này ba là mày thọ chỉ hết năm ấy sầm rách sầm bát sập giáng bị cắt tay nhau miền hơi bon đầu tây cả miền bàn tặng ngó đôi chỉ bon phải chạy buồn nông tì ní pê để dương thưa tư mai ơi dương có bàn thưa bị pru cọt bàn chả kẹ cứ côn song côn cọt nhang cọt ở miền chả kẹ ri ai côn trái có từ tua bàn thọ bàn kêu phải chạy buồn ní vẫn rò chết e văn chỉ top ba chỉ giác tiêu giờ cao sọc khăng vân là tê ta sa ma tiền năng sẽ giảm pe và vọt tê ta pèng à này xong này ao phải chạy bốn rồi mình từ tua bàn mà vĩnh bọ rồi bọ buồn buồn nâng cướp mốc rò chết mình khoa mình cro mình lục ba mình tàu giặc mình về tận nia đôi chân na thắt bên là cả sẽ thấy đôi vì sa kha cả lang miền bàn trọc sầm bát bồ hồ hía sắt sắn tai à này xong thọ phải chạy buồn cái thưa bị mồn mao à phải hạt nâng bàn cái thưa phải chạy buồn mùi tiết này khăn ông anh nô bát tiền này cái anh nô bát tiền này cam nâng na ông mà cha sôm chi ការព្រោះកាលនោះរៀនយ៉ាងមុតលោកគ្រូលោកអើយគ្មានពាក្យអន្តិចអញ្ចឹងលោកដល់ការសម្ដែងធម៌ទេសនាដែលបានលើកឡើងអំពីបញ្ហាប្រព្រឹត្តកម្បាំងលោកប្រព្រឹត្តមើលឃើញឬក៏សេចក្តីប្រាថ្នារបស់យើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាលោកការចម្រើនប្រជុំប្រចាំបួនប៉ុនប្រសាបានប្រមាណតែចូលជាទីផ្លូវក៏ផ្លូវទៅទូទៅដល់បព្វការជនរបស់យើងម្ចាស់ទៀនសម័យបុណ្យ នៅបបការរៃជួយនៅជួយបាច់ថាជួយរបស់ប្រជាជនម្ចាស់លោកមានបបការរបស់ដែនជួយនៅជួយរួមក៏ត្រូវបានយកទៅបោះលើបានទៅជួយអត្ថមនុស្សយ៉ាងផែបឹងប្រដាប់ទៅកែក្នុងទីដល់តាមគួរ